a ke tlile bona yana maphodisa ke tlile bona yana mpotse re go shela ya thweka wana mona tšhelete tša ka di kae dimilione tša ka di kae a ke fonya go tsaya tše dintši ngwaneso ke fonya go no tseba re thweka wena mona shita wena tšhelete tša ona di kae ore ka gore be ke sa swara mohlagase a ke tsebo ke le gore fele ka gore a ka tla le mohlagase ene ke nwele henese e tenyana plus be ke duletše sofa tša gago ke sure ke 3 million plus tla re bona ke nwele metsi a pumping obviously it's ma 500,000 oh awa ebile ke sanya go mutšha ka taba tša dimilione ke a kusure di feletše ka yae ke nwele metsi ke hemile ka kwa ntong ya gae wa frastare ke tswa thoesana ka beta 69 wa ngujaka ka reka ka mo gopela nanose ka dia metlolo e ka moka ke a kušiša